Andy John, Esgob Bangor ac Archesgob Cymru. Mae bod yn rhan o'r cynllun a derbyn y cynnig Cymraeg yn eithriadol o bwysig i ni yn Esgobaeth Bangor. Mae defnyddio'r Gymraeg yn rhan anatod a naturiol o'n bywyd bob dydd. Mae'r cynllun wedi helpu i sicrhau bod pawb yn gallu cyfathrebu gyda ni ac addoli gyda ni yn ei dewis iaith, ac mae hyn yn ofnadwy o bwysig i ni. Rydym wastad wedi defnyddio'r Gymraeg yn yr Esgobaeth, ond mae'r cynllun datblygu a'r gynnig Cymraeg wedi ein galluogi i ffurfioli hynny a chael y dystiolaeth bendant gan roi mwy o statws eto i'r iaith ym mhob sefyllfa. Mae hefyd yn dangos ein hymrwymiad ni yma ym Mangor tuag at yr iaith Gymraeg. Byddwn yn annog unrhyw sefydliad i geisio am y cynnig Cymraeg. Mae'r proses wedi bod yn un hwylus gyda llawer o gefnogaeth barod ar gael gan swyddfa Comisiynydd yr Iaith. Mae cwblhau'r cynnig Cymraeg wedi gwneud i ni sylweddoli ein gwendidau a'n gryfderau, a hefyd mae wedi pwysleisio'r pethau sydd yn bwysig i'r gymuned a'n gynulleidfa Gymraeg. Mae'r cynnig Cymraeg wedi rhoi hyder gwirioneddol i ni wrth ddweud wrth bobl ein bod yma i wasanaethu holl drigolion yr Esgobaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Diolch o galon.